Akiliisarnerup allanngortinneqarnissaa iluarineqanngilaq. Isumaqatiginngilara. Pissutigalugu inuppassuaqarmat aamma ullut 14-inikkaarlutik akissarsiortut. Atuisullu ullut 14-inikkaarlugit akiliisartunik. Isummalli assigiinngillat. Ulluni 14-ini orisisartut pusiatitaarsinnaapput taava qaammammi akiliinerminni, ukua ullormut 14-iissiatik nunguttassanngilaat taava. Taava iluamik aamma ingerlariissooq. Er det tilladt at sige, hov, er det okay, det der foregår? Steven Arnfjord peqqissaaneq inuiaqatigiinnilu peqqissuuneq pillugu Ilisimatusarfimmi ilisimatusarpoq. Inuiaqatigiinnilu atukkat pillugit maanna ilisimatusarpoq. Inissiaatileqatigiiffiullu AS-inip aaqqiissuteqarnera eqqarsarnartoqartippaa. Så det her, det er sådan et led i at se på, hov, jamen her var endnu en mekanisme, som sådan skubber folk længere ned, i stedet for at gøre det modsatte, i stedet for at integrere og hjælpe folk, der har nogle ekstra udfordringer i dagligdagen. Tamanna inuit atugaannik ajornerulersitsisinnaavoq. Killormut iliortoqarsinnaagaluarpoq. Inuit ulluinnarni ilungersuuteqartut akuliutsilluarnerullugit. Eqqugaassussanummi imaannaanngissinnaavoq. Nu snakker vi om nogle af de mennesker, som har det rigtig svært i forvejen. Inuit eqqugaasussat inuuniarnerminni unammilligassaqareersuusinnaapput. Imaassinnaavormi ullut 14-inikkaarlugit akissarsinitik ikiorsiissutinik pisartagaqartut. Aaqqiissuteqarneq sapaatip akunnera kingulleq saqqummiunneqarmat inissiaatileqatigiiffimmit pissutissaqartinneqarpoq. Taamatut piumasaqarnitsigut aamma peqataassagatta akiitsulipparparpassuit aamma apparsarneqarnissaanut ikilisarnissaanullu. Ilisimatuulli tamanna attartortunut sunniuteqarnerlussinnaasoraa. Vi vil se nogle mennesker garanteret, der har svært ved at sige, hov, Inuit amerlasuut akissarsiatik tamakkerlugit ineqarnermut akiliutigisarsinnaavaat. Taamaasillutik sapaatit akunneri marluk tulliuttut akissarsinissap tungaanut ataqatigiissitsiniartariaqalissallutik.